Чӑваш Ене тивӗҫлипех Раҫҫейӗн электротехника наукипе производствин центрӗ теҫҫӗ. Пирӗн предприятисем кӑларакан продукци тӗнчери чи сумлӑ фирмӑсем кӑлараканнинчен пӗрре те кая мар. Ку вӑл анӑҫран килекен таварсене шанчӑклӑнах ылмаштарма май парать, уйрӑмах санкцисем вӑхӑтӗнче. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паха электротехника продукцийӗ кӑларакан Шупашкарти предприятири ҫӗнӗлӗхсемпе паллашрӗ. Бреслер наукӑпа производство предприятийӗ кӑларакан продукцие Раҫҫейре кӑна мар, унӑн тулашӗнче те аван пӗлеҫҫӗ. Кӑмӑлпах туянаҫҫӗ, чи малтан пахалӑхӗшӗн паллах. Саккассем ӳсеҫҫӗ, ҫӗнӗ технологисем ӗҫе кӗреҫҫӗ. Апла производствӑна аталантарма ҫӗнӗ хӑватсем кирлӗ. Бреслерӗн ҫӗнӗ производство комплексӗ хута кайнӑшӑн коллективпа пӗрле Михаил Игнатьев та чунтан савӑнчӗ. Ҫӗнӗ хӑватсемпе чӑннипех те тивӗҫлипех мухтанмалла. 3000 метр йышӑнакан мӗнешкел капмар корпус, газпа ӗҫлекен котельнӑй, икӗ трансформатортан тӑракан подстанци тата ытти те. Республика Пуҫлӑхӗ производствӑпа тӗплӗн паллашма тӑрӑшрӗ. Хӳтӗлекен релесем валли кӑларакан микропроцессорсен участокне, проектчиксен ушкӑнӗн уйрӑмне, электрохӳтӗлев шкафӗсем пуҫтаракан цеха, лабораторие ҫитсе курчӗ. Михаил Игнатьев кунта тӑрӑшакансен ӗҫ-хӗлӗ пирки ыйтса пӗлчӗ. Кашнипех пӗр чӗлхе тупма тӑрӑшрӗ. Ӗҫ условийӗсем те тивӗҫтерӳллӗ. Кунта тӑрӑшакансене апатланма тав, еплерех чаплӑ кафе туса лартнӑ. Ҫӗнӗ производство хута кайни предприятие продукци кӑлармалли хӑватсене ҫитес виҫӗ ҫулта виҫӗ хут ӳстерме майсем туса парӗ. Ҫав ӳсӗм патне ҫитме хальхи йышши ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курма тытӑнни пулӑшать паллах. Ҫӗнӗ производство комплексне хута яма 114 миллион тенкӗлӗх инвестици хывнӑ. Хальхи вӑхӑтра Бреслер ултӑ хутлӑ тата тепӗр корпус ҫӗклес ӗмӗтлӗ. Ӑна ҫитес ҫул ҫулла тытӑнса ҫулталӑк ҫурӑран вӗҫлесшӗн. Игорь Поручиков, Анастасия Алексеева, Андрей Шоклев. Республика.